Pamasu Amanta Debata, sai tonggi angka pinasahat ni paribanmuna nangkin pargonahononmuna i, asing ma i tu sira. Molo tung songon i pe nangkin angka holong na hubaen hami, sai manjangko ma pamatang dohot partondion di amangboru nami. Alai hami mangelek di hamu saluhutna amangboru nami. Ala ni partingkian do mambaen di pardalan nami nangkaning ma angka amangboru sabe-sabe nami tu hamu luhutna amangboru nami da. Na uli ma tulang. Sai manjangko ma angka tondi nami di hamu saluhutna. Gabe ma jala horas tulang. Jadi songon i ma amangboru di hamu saluhutna. Molo angka poda na uli dohot angka poda na denggan, pos roha nami, bodari martonga ni bagas poda nami do hamu saluhutna angka gelleng nami. Molo tung songon i pe hata simonang-monang dohot hata panimpuli na boi tadokkon hami nuaeng, asa dapot ma songon pandohan ni na matua, eme sisior raja inna dibaen ma i tu hiong-hiong. Luhutna angka pasu-pasu dohot angka pasu-pasu na tarpasahat hami dohot di angka tulang-tulangta saluhutna di hamu angka pinompar ni amangborungkon saluhutna, sai manjangko ma antong di hamu partondion. Simonang-monang ma sian hami saluhutna. Otik nai hape asa huhamauliatehon jo di angka pariban nami santabi raja nami. Songon i ma di hamuna pariban nami. Mauliate godang dohonon nami tu hamu angka pariban nami. Toho ma tutu songon hata ni na matua, tanggo inna pinggol ni hirang, umtanggoan do na marpariban. Huona pe rampak, i huta pe tong marsipiringan. Angka raja nami, huhalashon hami do di basa-basamuna i marhite pangurupionmuna. Anggiat ma tutu i tonggi tu gula i pangkehonon nami, asing ma i tu sira i. Asa anggiat boi di hami hasuhuton songon na laho mangurupi tangan nami marparbue i olat ni on sahat hu joloan ni ari. Songon i ma manghamauliatehon di haroromuna pariban nami, mauliate ma. Jadi songon i ma di hita. Asa tapinta gondangta sonari, asa ro hita pasahathon somba ni uhumta tu angka raja ni hulahulanta. Parjolo sahali sidohononku tu hamu angka raja nami. Di bagasan tingki on naeng ro ma hami angka na pinupus ni tondimu on. Molo pe nunga songon dia angka raja nami na boi tarpasahat hami songon parhitean ni napuran tiar nami manang somba nami, so tung gabe manarita angka badanmuna raja nami, manarita nang tondimuna. Parhitean ni tamiangmuna i, taruli hami di ari marsogot, boi do muse lehet baenon nami tu hamuna raja ni hulahula nami. Songon i ma jolo parjolo hata nami tu tulang nami dohot tu tulang na robot nami marga Sidabutar. Mauliate ma. Pasahathon songon somba ni uhum nami tu hulahula nami. Bagak baen hamu amang na malo nami, dapothon ma. Langsung taatur barisanta. Sude boru sampe sahat tu angka ibebere. Taatur bagak. pe tung songon i nangkaning angka raja nami, na boi ipasahat na pinupus ni tondimuna on parhitean ni tamiangna tu hamuna angka raja ni hulahula nami saluhutna. So tung na gabe manarita tondimuna, pos ma rohamuna angka raja nami parhitean ni angka tamiangmuna i. Di ari angka na mangihut on, lehet muse patupahon nami tu hamu angka raja ni hulahula nami saluhutna. Antong dohonon nami ma songon hata ni na matua, asa sititi ma inna sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe na boi tarpatupa hami, Debata ma antong na manggohi pasupasuna. Songon i ma angka raja nami. Ima tutu. Nidok na marhulahula boru, antong asa sahat na uli sahat na denggan, tinahu inna mual tio binahen tu panuhatan, dapothon damang ma sitiotio, las bahen ma tu hasahatan. Dapothon damang. Horas, horas, horas. Nah, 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 belum. Ndang alani hagogoki, boi au mardalan di ngolungkon. Aut unang ho na di lambungki, tung so boi au songon on. Ho do hagogoon manungkoli au. Ndang alani hagogoki, boi au mardalan di ngolungkon. Aut unang ho na di lambungki, tung so. Ompu Ampangarata mangalap boru ni raja i, Sinaga dohot Naibaho. Dibasabasahon ma, i ma na sian ronggur ni huta. Ia anak si Ompu Payaman, i ma na mangalap boru ni raja i sian Sitabotabo. Ia anak si nomor tolu, i ma damang na tapadoponon, i ma Ompung Esron, na mangalap boru ni raja i Naibaho Sinaga. Boru siangkangan, i ma na marhajabuan tu anak na mora i, i ma tu Manik dohot Naibaho. Boru si nomor dua, marhajabuan tu anak na mora i, Naibaho, i ma na di Ponjian on. Ia ompu nami, Ompu Esron, na mangalap boru ni raja i, Naibaho Sinaga, dibasabasahon ma dua anak sia boru. Ia damang on na mangalap boru ni raja i, Naibaho. Ia anak si nomor dua mangalap boru ni raja i, i ma Bako. Ia boru siangkangan marhamulian ma tu anak na mora i Pasaribu. Si nomor dua marhamulian ma tu anak na mora i Sinaga. Si nomor tolu marhamulian ma tu anak na mora i Naibaho. Si nomor opat marhamulian tu anak na mora i Sinaga. Si nomor lima tu Sigiro. Si nomor onom tu Situmorang. Jala si nomor pitu tu Sianturi. Si nomor ualu i ma tu anak na mora i Sinaga, nomor sia Marsoik. Ia damang apala na tapadok-adok di pogu ni alaman on, na mangalap boru ni raja i Naibaho, i ma sian Sunga Tongki on. Dibasabasahon ma dua anak lima boru. Ia anak siangkangan mangalap boru ni raja i Marbon sian Aek Sorseang. Dibasabasahon ma tolu anak dua boru. Ia anak papusi siangkangan mangalap boru ni raja i Banjarnahor sian Simanduma. Dibasabasahon ma tolu anak. Ia anak papusi si nomor dua muse, i ma mangalap boru ni raja i Sinaga, dibasabasahon ma sada boru. Ia pahompu, diusaha-usahahon ma sada boru. Ia pahompu siampudan, rap martangiang ma hita raja nami, asa anggiat dipatudu Debata angka baga na lomak jala tibu marrongkap. Ia pahompu boru sian anak siangkangan, marhajabuan ma tu anak ni na mora i Lumban Gaol sian Samosir. Ia pahompu, dibasabasahon ma dua anak sada boru sian pahompu sian boru, i ma na marhamulian tu Lumban Gaol i. Ia pahompu boru si nomor 2, rap martangiang ma hita amang raja inang soripada, asa tumibu marhajabuan tu angka sirongkap ni tondina. Ia anak ni damang on si siampudan tong dope ndang marhajabuan, jadi rap martangiang ma amang raja asa dipatudu Debata angka baga na lomak manang di angka na laho marsikola dope. Ia anak ni damang si nomor 2 sian siampudan mangalap boru ni raja i, i ma Nainggolan dohot Sinaga. Dibasabasahon ma di ibana tolu anak dua boru. Ia pahompu, ndang adong dope na marhasohotan. Jala di parsikolaan dope, martangiang ma hamu angka raja nami, asa hupistarna i ma sian pinompar ni anak si nomor 2, i ma na mangalap boru ni raja i Nainggolan dohot Sinaga. Ia boru siangkangan na marhajabuan i ma tu Simanjuntak, dibasabasahon ma dua anak. Ia boru si nomor 2 marhajabuan ma tu anak ni na mora i Situmorang, dibasabasahon Debata ma lima anak sada boru. Jala mangihut do angka tamba ni hinauli hinadenggan, tor marpahompu do i ma dua sian anak muse, i ma na laho gabe nini annon, i ma na mangalap boru Ginting dohot boru Sitepu. Tubu ma sada anak sada boru dibasabasahon Tuhanta. Ia boru si nomor 3 na marhajabuan tu Sembiring, dibasabasahon Tuhanta ma dua anak sada boru. Ia boru si nomor 4 marhamulian tu anak ni na mora i, i ma Sihotang na sian Lairias, dibasabasahon Tuhanta ma dua anak tolu boru. Ia boru si nomor 5 marhajabuan ma tu anak ni na mora i Panjaitan, i ma na sian Porsea, dibasabasahon Tuhanta ma tolu anak opat boru. Pungu ma sude pomparan ni natuatua on, anak itamba parumaen, boru itamba hela, pahompu dohot nini, nono, godangna. 64 halak. Damang on tubu ma di Samosir tanggal 12 bulan 5 1933. Monding ma tanggal 11 bulan 12 2022. Marumur ma damang on 89 taon. Amang raja, inang soripada, molo adong di singir ni damang on, bersedia do hami manjalo, jala molo adong pe utang piutang, bersedia do hami na laho manggalar. Sai boan hamu ma amang raja, inang soripada, di pudipudian ni damang natuatua nami on naung saur matua on, asa hutambana, hutorokna pomparanna, jala rap martangiang hita asa lam tamba angka hasehaton dohot angka bilangbilang tu joloan ni ari on tu pomparan na tiniadukhonna. Songon i ma jolo sejarah singkat na boi tarpatupa hami songon jujur ngolu ni damang on. Sai tong ma tangiang martangiangan hita. Amen. Koleha dongan sahuta na sian i ma keluarga Bapak Martogi Sembiring dengan ibu dan keluarga mandokkon turut berdukacita atas berpulangna sada orang tua na tahaholongi. Alani dison hami holan mandokkon turut berduka do hami. Jadi dison adong do ipapungu hami na songon ganti ni trans bunga, songon ucapan turut berduka nami. Jadi atik sai so sadia pe annon na boi tarpatupa hami, sai las ma rohamuna ate. Jadi songon i ma dohot nami, mauliate ma. Mulak nasiam hanjon baru irohi STM. Tapi sebagai pati-patianta STM, domma iboan hanami halani ititipkon sadea do hubaen nami. Jadi haganupan ai na sadia parbanggal paretekni rup mariahkon do hita, jadi domma ibotoh nasiam. Tongkin nari ma tene sanggah marsalam iberehon hanami. Tarima kasih. Terima kasih do tu hamu haganupan, bapa inang nami na ro na mangkaholongi hami. Hami ndang tarbalas hanami haganupan di bagasan haroro nima, tapi Tuhan ma tongtong na mambalas haganupan di bagas holong ni uhur ni orang tua nami. Sonai ma, terima kasih, tongkin nai hamu mulak. Semoga Tuhan selalu memberkati sampai ke tempat, ke rumah masing-masing. Jalo hamu ma musikta. Sekali ma pasahat hamu. Sitio-tio na i dos ma roha. Dapothon amang parmusik nami hasahatan sitio-tio na i. Oke, sehat-sehat ma sahat tu saluhut. Suhut buat hita tingkar on, alana manortor on nama. Balga simanjungkun tulang manuru, hape hamu manggulung. Sambil buat hamu kaboru i angka tingkar on, asa tauduti ulaonta. Buat hamu tingkar on. Baen hamu panomnomonna i. Jadi saonari do hulahula na marhahamaranggi Bako margana. Asa tong marsiantusan. Oh. I do bona tulang nangkaning nga merangkap i. Oke, oke. Nangkaning hape nga merangkap do bona tulang ate. Olo, olo. Oh. Dison nunga ro hami songon bona ni arimuna marga Malau. Jadi, di sidohonon nami di hamuna. Molo sasintongna nian songon hami bona ni ari. Digoari pe bona ni ari i ma sitorop pinompar. Ingkon riris ma nian sintongna pinompar nami tarida ma nian saluhutna. Alai sesuai dohot tonggo raja na borngin. Alai onom do didokkon hamu. I do tulang. Pasahaton nami. Alai molo songon hami nian bona ni ari, naeng do nian tarida sude pinompar nami. Alana songon i do sai huparrohahon molo adong adat di Toba. Ingkon tarida do sude pinompar ni bona ni ari i. Alai nang pe songon i. Alai sesuai do dos ni roha di marria raja na borngin. Hami pe dos ni roha i ma sipangkeonta di bagasan tingki on. Olo. Jadi, di hami nunga ro dison, sidohonon nami di hamu pande nami, asa baen ma jolo gondang mula-mula i, asa manortor jo hami dohot angka pargallongan nami marga Simbolon di tingki on. Dapot tu namang, dapot tu. Jadi tarsongon i ma amangborungku. Songon jala pir nami. Pir ma pongki amangboru, bahu-bahu pansalonan. Pir ma tondimuna olat ni angka joloan ni ari, jonok-jonok ma nang angka pangomoan. Ima tutu. Jadi songon i ma jo songon hata ni boras pir sian hami amangboru. Mauliate ma. Jadi laos dilanjuthon ma ate amangboru. Olo tulang. Tu, i ma songon angka ulos pasu-pasu na laho boi tarpasuhon hami tu hamuna. Olo tulang, olo. Jadi ma mauliate godang ma di amangboru niba, nang saluhutna pe nang di hita, mauliate nang di Tuhan, na boi hita tongtong ma pajumpang di ari sadari on, i ma naung nialap ni Tuhanta, i ma songon amangboru nami on. Jadi songon hapeahan ni ulos na boi tarpatupa hami amangboru, na nidokmuna sionom-onom. Hami tong do mangido tu hamu, amangborungku ma mangaturhon, manang na tu ise hamu angka pinompar ni amangborungkon. Boti ma iba di amangboru niba. Inna rohangku raja nami, nanggo pala dua ndang adong boi baen raja i hapeahanna. Manang langsung ma hami mulai sian sada sahat tu onom raja nami. Mauliate ma amangborungku, naung pos do rohangku mamereng hamuna. Di hamu angka pinompar ni amangborungku, tung na hamu pe mangaturhon. Gabe ma jala horas. Langsung ma ajuron amangboru. Baen damang angka na hupartusi. Jadi songon i ma amangborungku, na boi tarpatupa hami songon angka dalan ni pasupasu di bagasan tingki on. Ba tung songon i pe amangborungku, las ma roha ni badanmuna, las ma nang roha partondianmuna. Tung so songon i pe na boi tarpatupa hami, tipis ulos na boi tarpatupa hami tu hamu amangborunami. Molo sai hapal ma angka amangboru angka pinasuna. Asa sititi ma inna isi gompa amangboru, golanggolang ma pangarahutna. Asa horas ma hamu angka amangborungku tinading ni amangborungku, jala las tu angka gabegabena. Ima tutu. Sahat ma inna solu, sahat ma tu bontean. Ba sahat ma i tu Tigaras, sai sahat ma angka amangborungku tinading ni amangborungkon gabean, jala sahat ma i horas-horas. Simonang-monang ma i amangborungku. Mauliate. Saluhutna i angka rajanami, marhite sian angka balga ni rohamuna na pasahathon angka pasupasu tu angka pinomparmon. Anggiat ma angka rajanami dipasupasu Tuhanta siganjang umur angka datulang, asa na gabe adong na laho paihuthutonnami angka rajanami. Boti ma sidohononnami tu hamu angka raja ni hulahulanami, bona ni ari marga Malau. Mauliate amangboru. On pe angka rajanami, songon pandok ni angka na matua na mandok, ndang sundat sangkot pudung i angka tulang, molo ndang gabe balia. Tung so sundat ulahonon angka uhum di angka na marhulahula, molo pe pambahenan na so sadia rajanami. Molo tung sombanami pe annon, holan husombasomba hami bona ni arinami marga Malau. Las ma roha ni badanmu tulang, las ma roha ni tondimu. Boti ma sidohononnami tu hamu angka raja ni hulahulanami, gabe ma jala horas. Mauliate amangboru. Adong dope tu hita ma kan tulang. Ma. Siap hita. Amang pargonsi. Gabe ma, gabe. Ba jo amang gondang somba i asa mardalan hami na laho manomba raja ni hulahulanami, bona ni arinami marga Malau. Baen amang gondang somba i. ma laho. Nunga sahat angka nantulang-tulang. Jambarmu. Antong gabe ma jala horas. Tu hamu raja ni hulahula nami angka tulang. Molo pe tung songon i na boi tarpatupa hami dalan ni somba nami tu hamu angka bona ni ari nami angka raja nami. Martangiang na mangolu ma hamu, gabe na huula hami, sinur na hupahan hami, asa boi na sangap sian on na laho patupaon nami tu hamu angka raja nami. Boti ma sidohonon nami tu hamu bona ni ari nami marga Malau. Pande nami. Gabe ma, gabe. Ala nunga denggan hami angka na marhulahula na marboru di bagasan tingki on marsipasaoran dame dohot manjalo adat dohot mangalean adat. Jadi dison asa singkop saluhutna angka na uli dohot na denggan. Baen ma jolo gondang. Di tahu i na aek tio dibaen panorang. Baen ma sitiotio dohot hasahatan. Marhahamaranggi. Bako, Sigiro, dohot Banjarnahor. Salimason ma hamu angka raja nami. Ba na amang, gondang panomnomuan i. Untuk suamang nami on, tu angka pardijabu on, boras pir. Baen sai pasahat, atau suang songon i do, adong muse dope na tambana hape, hami na hahamaranggi, songon ganti ni boras pir. Dohot i angka paribanmu, sali pasahathon ma i dohot roha nami ni amangboru. Baen sai pasahat hami. Amang parmusik nami. Gabe ma, gabe. Sai pasahat hami do hapean ni boras pir on. Baen ma jo na hombar tusi, sai pasahat hami do. Songon ulos palas ni daging, dos ni rohanta di Tonggo Raja. Molo hapeahanna hami sian marga Naibaho, Naibaho, amangboru. Dua do na boi hupapeak hami, i ma tu iboto nami dohot tu ibebere nami dohot bere. Masuk, masuk. Lain ni hamu ma masuk huson. Na opat nai. Boru bako, ise boru bako, masuk huson. Ma raja nami da, angka pargellengonmon. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom. I ma raja nami. Ai nang mulak hu Toba ra. Jala hubereng hami hasadaon ni roha. Jala patarang nama songon lae on molo masa songon ai on. Sitorop maribur do pinomparna. Jadi hami pe pangidoan nami olat na tu pudian ni ari. Songon ni natuatua. Timbo inna tiang ni sopo, timbo tiang ni ruma. Nang pe songon i tua ni amangboru on, tua ma nian hamu muse angka na umposo. Ima tutu. Songon hatahata ni ulos di angka borungku saluhut, di angka berengku do, di angka helangku. Songon i nung tipis pe nunga i non, songon i natuatua ma, sititi ma siompa, golang-golang pangarahutna. Tung tipis pe on, na binoan ni angka hulahula on saluhut, sai Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Ima tutu raja nami. Parmusik nami, sai pasahat hami. Baen amang parmusik. Asa dipasahat raja i. Horas. Adong do ibuat dalan ni pasupasu, songon hatanta tonggo raja. Ulala molo songon hami, ai hami marga Naibaho do, ndang iboto hami marga tutur ni marga Sihite. Hamu ma mamiangkon i amang, amangboru. Ai dia? Hami olo. Ai dia damang i na mangalap boru hita i? O, baen ma amang, baen. No, no, raja nami. Ia. Sada ma muse, ai dia kidanta? Kanakta? Ha? Ni rohamuna. On hata ni marga Sihite do on. Ndang marhata ni marga Naibaho manang na bako. Tung songon i pe annon. Parro ni angka hulahulam saluhut songon i natuatua. Pir ma pongki, bahulbahul pansamot. Pir ma tondi ni hamuna saluhut pinompar ni on, laenami on. Sai jomuk ma di hamuna angka pansalongan. Ima tutu. Amang parmusik nami, sai pasahat hami dalan ni pasupasu on, baen damang jo sian i na bagak nai. Hamu angka boru i, na adong dohononmuna angka huparibanmu. Inang boru Manalung, ai dia? Tor rohamu, i do. Oke. Noma helami tulang. Noma pahompum. Ale songon sinangkaning ma tong hamu ma tong mamiangkon na on. Olo tulang. Noma pahompum. Olo, olo. Jadi pahompu ni Manalung. Olo, ima. Jadi songon i do amangboru. Songon dalan ni pasupasu adong do huboan hami. Tung tipis pe on manang na songon i gambaranna. Boha baenon. Hami na mangwakili do hami. Jadi songon i natuatua ma, sititi ma siompa, golang-golang pangarahutna. Tung tipis on. Di angka berenami saluhut borunami. Sai godang ma di hamuna angka pinasuna. I ma tutu. Parmusiknami asa pasahat hami dalan ni pasupasu. Ndang hurang nangkin i. Dia na mangalap boru Sigiro. Torus son, na mangalap boru Sigiro. Boha, nga? Nga, nga tulang, nga tulang. Jadi songon i ma di angka hamuna ibeberenami. Dison jongjong hami hulahula muna Sigiro. I ma sesuai dohot hatanta na martonggo raja na borngin, naeng pasahathon pasupasu ma hami tu hamuna. Sesuai dohot pangkataionta na borngin, on ma na naeng sipasahatonnami. Jadi didok rohangku, on malo hian do nian namparangku Ompung Sirindu mangkatahon manang manandai nasida. I do so pasahat tu ho. Gabe, gabe jala horas tulang. Mauliate ma amang tua, di taringot songon panuturionmu. Jadi alani i amang boru, hami mandok tu hamu. Ia di taringot songon parhitean ni pasupasu na naeng sipasahatonnami tu hamu. Molo pe songon na nidok ni damang on, ala onom do sesuai nang ta mupakati. Jadi di bagasan tingki on, molo pe songon na nidok nangkiningan na hupasahat hami na boi sigorannami, molo pe tungtung amang boru on, hamu ma pasahathon sipasahatonnami. Songon i ma soaranami tu hamu amang borunami Raja Simbolon. Mauliate. Gabe, gabe jala horas tang do. Holan dipinta hami na gondang maju hamu salangka. Oke, gabe, gabe jala horas rajanami. Hamu do manjalo pasupasu. Jadi songon i ma ate. Olo. Songon hata situatua sidohononnami, eme sitamba tua ma parlinggoman siborok. Horas ma hita saluhutna. Debata do na martua, horas ma hita diparorot. Jadi songon i ma pasupasu sipasahatonnami. Songon hata situatua na mandok, hau anak ma i taganing ma i hau anak palubaluna. Molo tung tipis pe annon ulos na pinasahat hami, sai Tuhanta ma na mamasumasu, paha-paha pasupasuna. Jadi songon i ma parkibaotnami. Ala pasahathon pasupasu nama hami, baen jo gondang ni amang, dapothon. Baen, baen rajanami. Saluhutna hamu na hupandokkon hami, mauliate ma angka rajanami. Angka pasupasu na uli, angka pasupasu na denggan dipasahat hamu tu hami angka gellengmuna. Anggiat ma tutu manjangkon ma badan, manjangkon ma nang partondian. Boti ma sidohononnami tu hamu angka raja ni hulahulanami, Bako, Sigiro, Sihite dohot Manalu. Dia dope rajanami, naeng borhat ma hami pargellengonmu songon na manomba-nomba raja i, inna rohanami angka rajanami. Molo pe tung songon dia annon na boi tarpatupa hami tu hamu angka raja ni hulahulanami, unang gabe manarita badanmu, unang manarita angka tondimu. Boti ma sidohononnami angka rajanami. Amang pargonsinami, naeng borhat ma hami manomba-nomba hulahulanami on, baen amang gondang somba i. Bohana tulang, tulang nami Bako, nunga sahat jambarmuna angka tulang. Boru, bere dohot ibebere saluhutna. Dohot amparanami marga Manungkalit, boru, bere dohot ibebere be. Laos mangihut muse ma hita hulahula Simanjungkot. Sesuai dos ni roha. Ala sekali masuk nama hita sudena sian hulahula ni amangboru on marga Simbolon, marga Marbun. Dohot sekaligus dohot hulahula Simanjungkot Banjarnahor. Mauliate ma, ro ma hita dison sudena. Sahali maracara ma hita. Olo, ndang sian on. O, langsung sahali masuk ma raja nami na tolu hali. Hulahula sian bapa na hona maranggi, hulahula Parsiat dohot hulahula sian Simanjungkot. Nunga songon i dos ni roha nami amangboru. Gabe jala horas raja nami. Dos ni roha. Boha kira-kira. Amangboru Simbolon. Olo tulang. Songon di haroro nami saluhutna hamu pargellengon nami, ai songon i boi tulangmu, boha dos ni roha. Jolo hupasahat ma sahat pangkataion. Gabe jala horas las roha nami tulang. Ba. Punguan na marabot ni roha. Dison amangboru hami, hulahulamuna Marbun. Olo tulang. Nang songon i ma hulahula Simanjungkot. Nga rinding hami dison angka na tulangmu, mambuat boras pir angka tulangmu. Asa hupasahat hami jolo dalan ni boras pir na ro hami tu pogu ni alaman ni pargellengon nami on. Amangboru, lehon hamu tu hami partingkian. Na uli tulang, na uli. Amang parmusik nami. Laho ro ma i mandapothon pargellengon nami marga Simbolon. Na mamboan boras pir. Baen ma na hombar tusi. Boras pir. Jadi pir, asa songon ni hata situatua ma na mandokkon amangboru. Asa pir ma pongki bahulbahul pansamotan. Pir ma tong saluhutna tondimuna pinompar ni amangboru nami on. Jolojolo ma di hamu angka dalan ni pansamotan. Ima tutu. Songon i ma songon dalan ni boras pir amangboru. Sonari tu dia ma hita mangalangka amangboru. Sisada parsaut nama hamu tarsingot i angka boras pir raja nami. Ale sebelum i mauliate ma di sungkun amangboru, pasahat jolo tambai do. O gabe ma. Olo. Jadi, Mauliate ma di loloan na nihormatan di bagasan tingki on. Hami sian boru ni hulahula nami on, Banjarnahor. Boru ni hulahulanta on Banjarnahor. Torop so piga do hami angkang dohot di hamu sudena angka suhut bolon. Molo pe tung songon on haroro nami paribanmu manumpaki ho angkang. Ai di nuaeng ompung ni si aha on. Tangihon, tangihon. Las ma roham angkang. Tangihon paribanta. Molo pe tung torop so piga hami na ro, iboto ho do na niulahon Simarduma. Nang ro ma uhumna da. Las ma roham di haroro nami. Songon boru ni hulahulanta on. Na ro sian Simarduma saluhutna dohot sian Jalangan, sian Samosir, sian Saluksuk. Sude ma. Nga ison be utusanna. Jadi songon i pe annon pambahen nami angkang, las ma roham. Tung otik so sadia pe on, godang ma pinasuna. Songon i ma hata nami sian boru ni hulahula on. Mauliate. Tambai hamu angka dongan.